Selamat betemu baru kita dalam channel Ademan Man nya channel aku, channel YouTube aku. Okey nyadi sehari tu aku tadi baru pulai ari sigi klinik cawangan klinik kami. Laban ku iya mikroskop iya ngai nyadi mikroskop. Nyadi aku ngemai agi store anu pengawa ka ngecik ai nama kebuah iya ngai nyadi. Okey nyadi sehari tu sebedau aku ke pulai agi store aku store anu pengawa. Aku ka mai kitai bejalai agi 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 seremban laban bisi utai dasuh madai ku beli lalu kami utai ba dia ba market ti ti sema jaku bisi lah lagi. Nyadi enti pakai iya nadai nadai nama nadai nama nama lagi aku mai kitai bejalai ngagai beberapa igi. Pasar raya ba Negeri Sembilan ba Seremban. Lepas bedau aku gawa ditu suba, gawa pulai agi dulu lama aku tu suba. Aku bisi gawa enda lama ba Seremban ba klinik jelu ba Seremban nya. Agi enti bisi masa te sida kaban lama aku ba Seremban nya agi enda sibuk ngambi video enda lama agi. Lalu sapa ke semak-semak Seremban nya baka bansa kitai Iban ke bisi semak-semak Seremban iya ke bisi nukui mayau bisi nukui undu ba klinik nya laban servis klinik nya sigi manah lah laban aku udah kerja ba dia suba. Nyadi maya ba Seremban suba maya kereja ba Seremban bisi ga ku bisi kami customer ari Iban suba customer Iban tapi ku ingat ke nama ku iya ingat ke nama ku bisi customer Iban lalu ba belakang tu pun bisi customer Iban bisi customer Iban customer Iban bisi ibu ibu kaban ku nya ibu ibu kaban ku nya. Rindu begulai enggau bejaku mayuh jaku. Tapi mayuh jaku itu ukai jaku ti ai, jaku betulai. Laban enti nya enti enti nama sigi-sigi maksud iya mayuh jaku tu baka ke iya mayuh jaku tu baka ke jai jaku. Baka ke jai jaku maksud iya nya enti enti maksud di sebalik ke mayuh jaku. Mayuh amat jaku enda rindu ku utai tu. Enti ku aku tu ukai ukai reti iya mayuh jaku tu iya bejaku jai. Jaku sigi tak rindu bejaku. Nya ke Yo kau lebih gulai maneh. Nyadi kitai tu legi mansa nengah nengah ti nya lebuh raya lebuh raya lebuh raya plus highway ke Kurang Putih. Uji kita meda enti enti kita berati ke mua ku sehari tu deh balat amat semua tumbuh. Mayuh amat utai kena umur baka tu agi ga tetumbuh semua ngemalat tu. Nasib udah bebini, enti udah bebini enggai uri enda okey tai butai semua ngemayuh tu. Nyuba orang tuai ko. Oh kasih agu orang tuai, suri ah. Nyo. Matus ah, kami kena lantak cermin pangediri. Enggai meh begadai-gadai belubah-lubah. Okey nyadi aku ditu uhh ka ka nusi peb nama nya bida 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 terempit kereta ba Malaysia enggau ba Sarawak. Okey nyadi eh ba Malaysia enggau ba Sarawak ga Sarawak tadi ba dalam Malaysia. Beja beja bez beda Semenanjung enggau Sarawak. Perbezaan terempit kegunaan terempit guna terempit kereta tu. Ti ku orang putih horn ku orang putih ha kitai tu kai terempit iya ga nempit utai nya deh. Okey nyadi ba Semenanjung mayuh agi terempit tu dikena sida iya. Baka meri nama nya baka baka iya ka bejalai dulu deh siko nya baru ka pansut ari parking. Aku ka bejalai dulu ke nya maksud iya nya tempit ke panjai panjai. Tempit ke panjai panjai ke nya. Nyadi tempit panjai ba Sarawak tu lain. Madah ke pengaga diri udah datai agi rumah kaban, agi rumah kaban agi rumah bala. Baka nya aku. Ti ku udah datai kia, maya datai tauka sebedau ku pulai, sigi tempit panjai tempit aku. Awak ke sida nya pu pama inya nerempit ko reti nya. Aku tu gaga udah datai agi sida nya nempit ke panjai-panjai. Ti tempit dua kali. Ti terempit dua kali ba Semenanjung ditu eti iya baka ba traffic light nya deh. Udah hijau traffic light nya tadi tapi siko nya beda bejalai uhh madah iya tempit ke dua kali. Dua kali tauka tiga kali tapi enti terempit iya nya nyu panjai panjai deh. Nyu ringat ke deriba ba belakang tu nya nerempit ke nya panjai. Nya maksud iya. Nyadi ba kitai din terempit dua kali madah ke diri empu ka mupuk. Madah ke diri empu bekelala enggau pangan diri uhh bepansa enggau pangan diri iya engku iya ngasai ke engku nya. Iya ngasai ke engku. Terempit dau kali uhh pama bala bisi mansa dia tempit dau kali tek tek. Ditu terempit dau kali eti nya madah ke diri uhh kereta ba depan nya kalu lubah ke lalu enda bejalai ke uhh nya. Enti ba ditu. Nyadi terempit sigi da. Terempit betimbal sama ditu. Terempit betimbal nemu maksud betimbal deh. Tempit ke siku tempit ke siku tempit ke siku terempit ke siku. Aa reti iya terempit betimbal ditu sama da siku tu ringat tauka siku nyin sama-sama ringat. Nya beterempit tempit tet ke siku tet ke siku. Iya enda puas ati tadi bajak balat beterempit. Panjai terempit. Panjai timbal-timbal. Nyadi enti kita bisi nemu terempit ke bukai nya ta tau madah kita bekeni terempit ke bukai agi. Bekeni agi terempit ke bukai. Komen ba baruh dia ngambi kitai sama-sama nemu bekeni terempit pangan diri. Ti kita kala ninga terempit seperis kala kita ninga terempit seperis uhh terempit seperis lain agi sigi tepanjai terempit seperis. Nya terempit seperis nya madah diri empu ka mupuk sapa agi ka nepan nepan nya maksud terempit seperis nya. Nya aja aku enda kala ninga nerempit sekumbang aku udah nepan bilun. Bilun enda kala dinga aku. Keni enda munyi terempit bilun. Nemu nya bisi terempit kini bilun. Nyadi diatu legi uhh part pertama tu bahagian ke satu tu dilengka ka ku nangka tu dulu datai kitai ba dil legi bisi uhh semek-semek datai ba Seremban legi bisi bahagian kedua bahagian ketiga kini meda pengelama ku bejalai ba Seremban dia legi. Okey nangka tu dulu video bahagian pertama.